Mir wëssen elo wat de Solarpräis ass, mee firwat ass dëse Präis esou absolut wichteg fir Lëtzebuerg? Dëse Präis motivéiert Leit an Entreprisen, fir méi op erneierbar Energien ze setzen. Well Lëtzebuerg eng gréng Zukunft ustrieft, ass et wichteg, innovativ Projeten ze belounen an ze promoten. Zousätzlech suergt de Präis fir eng besser Visibilitéit vu gudde Praxisbeispiller, déi aner Acteure motivéiere kënnen, selwer op erneierbar Energien ëmzeklammen. Dës Projete mussen net ëmmer héich komplex a schwéier ëmsetzbar sinn. Et geet virun allem och ëm de sozialen Aspekt. Am einfachsten ass et, mir presentéieren e puer Beispiller vu Projeten, déi schonn e Solarpräis gewonnen hunn. 2021 huet de Projet Äerdschëff zu Réiden nieft dem Atert-Lycée e Solarpräis gewonnen. Dëse Projet ass eenzegaarteg zu Lëtzebuerg, obwuel et Earthships scho säit de siwwenzeger Joren an Amerika ginn. Et handelt sech ëm en Haus, wat komplett autonom fonctionnéiert. Si hunn hir eege Waasserproduktioun an hire Stroum zéie si aus hirer eegener Photovoltaikanlag. Schonn eng Partie Kéiere si Familljen ausgezeechent ginn, déi bei hiren Haiser vun Ufank un déi erneierbar Energie abezunn hunn. Do gesäit een dann och bei deene Projeten, wéi d'Technik am Laf vun der Zäit evoluéiert huet. D'lescht Joer huet ënner anerem d'Kopal zu Waasserbëlleg mat hirem Projet Energy Community Shopping Center ee Solarpräis kritt. Si hunn extra liicht Photovoltaikpannoen op hirem Daach installéiert an si hunn eng Kooperativ gegrënnt, fir datt d'Locatairë vun de Geschäfter déi selwer produzéiert Energie och notze kënnen. Dëst ass e schéint Beispill fir de sozialen Aspekt. De Solarpräis spillt also eng wichteg Roll fir erneierbar Energien an d'Nohaltegkeet hei am Land ze fërderen. Technesch a sozial. Merci fir däi Support, abonnéier dech direkt hei.